toime tulla? Me defineerisime üldse vaimse tervise ja panime tähele, et kuidas me saame aru, kui meil on kas hästi vaimse tervisega või mida panna tähele, et vaimse tervisega võib-olla peaks rohkem tegelema. Ja see võibki väljendada selles, et sul on kõigest nagu täiesti savi ja sa lihtsalt tahadki olla oma ette ja tõmmata ennast lihtsalt kerra ja lihtsalt kõik ära unustada või siis just, et sa hakkad justkui üle mõtlema ja siis sa lähed selle stressi ja siis söögiisu kaob ära ja tantsutunnis võib tunda ennast halvasti ka näiteks siis, kui sa kardad, et inimesed sinu ümber jälgivad sind ja neil on halvad, et nad jälgivad sind halva pilguga, kuigi tegelikult ratsionaalselt sa võid aru saada, et tegelikult kõik jälgivad ennast, aga see ongi selline ärevuse tunded tekivad sellega. Tunnis võiks ärevuse vähendamiseks sükest avalikku vestlust pidada selle kohta, et ma tean ka improvisatsioonitunnis, kui me rääkisime, et tegelikult keegi ei hinda sind ja kui see on juba välja öeldud, siis see hästi palju aitab kaasa, et seda nagu päriselt tunda. Sisemine kriitik on miski või keski sinu sees, kes laidab sinu nagu tegevusi või mõtteid maha, aga tegelikult seda sisemist kriitikut nagu ei eksisteeri ja tegelikult kõik, mis ta ütleb, on põhimõtteliselt vale. Et tegelikult, kui sa laidad ennast kogu aeg maha, siis see ei ole üldse nii. See sisemise kriitiku mõju vähendada võiks tunda tänulikkust nendele headele momentidele ja neid välja tuua ja sõnastada neid. Et me teeme kõik vigu ja nendest vigadest toimubki areng, me õpime ja kui me ei oleks kunagi vigu teinud, siis me ei oleks praegu siin. Hästi palju survet võib tekitada näiteks mingi koreo õppimine hästi kiirelt, et sa tunned, et sa pead nagu hästi kiiresti selle selgeks saama, siis õpetajad võiksid kindlasti nagu öelda, et julgesti nagu küsige küsimusi, et kui teile jääb midagi ebaselgeks, et siis nagu õpetajad ei oleks siuksed nagu halvustavad selle koha pealt, et kui kellegi nagu õppimisviis on aeglasem, et tal ei jõua nii kiiresti kohale, et siis ta nagu näiteks uuesti ja selgitaks. Sa nagu üldse ei taha, sa ei julge öelda, et sa kardad, et kõik hakkavad su peale näpuga näitama, et mis sa ei oska nii kiiresti õppida, siis nagu mõtle sellele, et see on sinu jaoks hea, et sina nagu arendad ennast, kui sa õpid ennast väljendama ja julged nõu küsida. Just nagu võib-olla ka teisi, kes ei julge küsida. Põhikoolis umbes ongi see koht, kus sa veel ei ole teadlik, alles kuskil 8. klassist hakatakse siukseid asju rääkima, et seda peaks juba 1. klassis rääkima, sest et 1. klassis on need kõige nagu mitte veel nagu raamidesse surutud lapsed, kes hakkavadki iseseisvuma. Ma olin väga tänulik, et meil selline loeng oli ja üldse huvihariduses vaimsest tervisest rääkimine on nii tähtis, et me saaksimegi kõik koos selle kallal töötada, et see stigma vaimse tervise ümber kaoks ja et inimesed julgeksid päriselt abi otsima minna, sest tihti probleemiks ongi see, et selle ümber on nii palju negatiivseid tundeid ja stigmat ja siis kui selle nimel me saaksime töötada, siis saaksime ka rohkem inimesi, kes sellega saaksid tegeleda. Ja. Kui sa ei julge küsida abi näiteks psühholoogilt või sul ei ole nagu raha, et maksta selle eest, aga sa tunned, et sul on mingid vaimsed või ükskõik kas mis probleemid, need ei pea olema isegi vaimsed probleemid, siis ära karda või küsida või rääkida oma muredest ka enda sõpradele ja vanematele. Lihtsalt mine ja räägi.